Ito po ang inyong lingkod, Conrado Estrella III, ang kalihim ng Department of Agrarian Reform. Sama-sama natin tuklasin ang mga hakbang na tinatahak ng Department of Agrarian Reform para sa mas maunlad, makatarungan at tunay na reformang agraryo tungo sa layuning sariling lupa para sa bagong bukas na masagana. Uya na ang programang hatod kan Department of Agrarian Reform Bicol. Bitbitan lehitimong potoro na makapaghatod ng istoryang kapupurutan ng inspirasyon gikan sa mga lehitimong paraomang benepisyaryo. Kinuno, halos sa bangibaybang probinsya kan rehiyon. Mag-iribahan kita, maghinagyo asin mag-antabay para sa kape asin barretang agraryo. Diyos maray na pagkaaga mga kabomben, Diyos maray na pagkaagaman sa satuyang mga agraryo. Welcome po digdi sa satuyang ikalimang edisyon na kana satuyang programa na Kape asin Baretang Agraryo. Ako giraray ang sendong mga kaibang lingkod si Bombole Gibara. Ang programang ini atod sa indo kan Department of Agrarian Reform Bicol asin kan proyektong split. Kana kalis po na ikaapat na edisyon kan satuyang programa na kaibang tanyato si Engineer Manuel A. Nebreha, ang OIC Reform Program Officer 1 Kandara Sorsogon, kung sa iyong giraraya pinaghira si mga naging accomplishment kan sa indang opisina para po sa mga nakalis sa bulan o taon orog na ang proyektong split on a support of parcelization of lands for individual titling. Ana paghiras ng daga sa mga parauma ang dakula pong katabangan sa sainda. And of course, ang Dar Sorsogon ng pinaka-enot sa enterong rehiyon na Bicol na nakapag-approve kan-approve survey plan sa DNR Technical Services na naging dalan tanganing magkaigwa ng titulo ang mga benepisyaryo nga parauma. Siringman highlight po kan sa tuwing nakalis na edisyon na naging istorya ni Tatay Awel sa po siyang Agrarian Reform Beneficiary kung saan nagalat ning halawig na panahon ang test na maresiberan sa diring titulo kan daga na dakula pong katabangan sa mas ikinagaan kan pagbuhay kan siyang bilog na pamilya. And sa presente, para man po sa ikalimang edisyon kan sa tuyang programa, abay, igwa po tabi kita nga makakaibahan. Ang tanganin po na sa tuya pong bisita sa presente, siya po sarong delikadong public servant. Pinanan niya sa iyang akademikong pag-aadal sa agrikultura sa Central Bicol State University of Agriculture. Antes, nakakuha ng degree na Bachelor of Law sa University of Nueva Cáceres. Sa pagpapadagos po, kansi ang commitment sa public service, nakakuha inining Master's degree in Public Management majoring sa Rural Development na nag-alab o nagpaalab man kansi ang danay na pagkamuot sa pagserbis sa komunidad asin pagtataong boses sa mga parauma. Ansaya po nga karera sa public service, nagpuan ang kantong 1985 bilang Agrarian Reform Technician. Sa pagimana, kasi ang paglalapigot asin na dedikasyon, siya man na nagabante sa pwesto sinagserbe como Senior Agrarian Reform Program Technologist kan taong 1989 to 1996 Municipal Agrarian Reform Officer kan taong 1996 hasta po 2018 as in Chief Agrarian Reform Program Officer kan 2018 hasta 2021. Sa presente, pinapanginutan niyaman po ang Department of Agrarian Reform Provincial Office kan Camarines Sur 1 bilang Provincial Agrarian Reform Program Officer 2 kung saan padagos niya nga pinagtutulod ang departamento pasiring sa excellence asin na sustainable nga pagtalubo. Nabisto po siya sa iyaman na daing matatawaran na leadership asin daing matitinag na commitment. Siya po ang nakaresebe ng kadakol na pag-umaw sa iyang karera. Sa Raroma, kana sa pamamayo ang DAR Camarines Sur 1 nagtitinan na nakasantro sa pagtatao ni na makabagong solusyon asin pagpapamarhay sa buhay kan kaagraryo nga komunidad. Mga kaagraryo, ang mga kaibantang niya tungon niya daw may iba kundi ang Provincial Agrarian Reform Program Officer 2 kan DAR Provincial Office of Camarines Sur 1 si Mr. Ricardo C. Garcia. And nga, syempre po, good morning and welcome digdi sa laukan sa tuyang programa. And po muna ang sa imo pong pagbate. Go ahead po, Kaagraryong Rick. Diyos Marina Aga, Kaagraryo Lia. Salamat sa generous na introduction. Diyos Marina Aga po sa gabos na nagdadangog, nagdadalan sa Bumbu Radyo Naga.
maray na aga po. Alright. So sir, makumusta mi lang po ang tesan sa tuyong mga kahapotan. Makumusta mi po ang sa indong pagbiyahe pasiring digdi sa may parte ka na syudad ning Naga. Okay ma'am po, medyo matraffic lang pero pag amay ka nagali sa harong, nakakaabot ma'am po bago magpo ng opisina. Talagang minsan kaya sir, ang problema, nagiging problema kan mga nagkapara siya, labing traffic. Kaya kay puhan na mag-amay ang kaso si mga igwa pong mga kalakawan na ngunya na aldaw. And syempre, pasiling na po kita ka-agraryong Rick, digdi masasako yung mga kapotan. So ano po muna, ano po si mga pinag-uurgulyo na accomplishmento kan Dar Camarines Sur 1 sa mga nakaaging taon para sa satuyang mga agrarian reform beneficiary o rugna sa Raroma kan proyektong split. Diyos maray na aga, uli ka-agraryo diya. Ansa mo ya pong pig-orgulyo mga accomplishmento sa Dark Sur 1 ka nakaaging taon. Iyo ang primerong presidential title distribution kang Department of Agrarian Reform Dark Camarines Sur 1 na nagtao kita ng mga titulo sa 511 na agrarian reform beneficiaryo na nagtotal ng 718 na hektaryas. Yan, sa yan po sa pamamayo as in presente sa presensya ni Presidente Bongbong Marcos. Ano po? Pangadua, nagkaigwa din po kami ng distribution kang Kokrom, certificate of condonation with yung Kokrom, inaabot, nagbubura po yan kan kautangan kan sa tuyang mga agrarian reform beneficiaryo sa Land Bank of the Philippines sa kantidad ng 173 million. Yan po pinagsagibumi sa Kapitolyo kay banan po si Undersecretary Ninya Tadorana, taga-Iriga din po. Ang pangatulo po, para padagos na pag-uswagan sa itong mga parauma, nag-distribute din po kami ng farm machineries and equipments na nagkakahalaga ng 3 million. As in, nagkaigwa din kita ng 10 farm-to-market roads na nagkakantidad ng 268 million sa man iba-ibang munisipyo kan District 2, District 5, and District 1 kang Camarines Sur. Then sa pag-implementar po kang igwa din po kita ng Project Climate Smart Agriculture. Ini po may kantidad na 10 million sa esfuerzos ni Undersecretary Ninya Taduran sa kanil Secretary Estrella. Alright, so magayon pagdangugo na si mga programa, na accomplishmento na pinagigibo kan Dar Camarines Sur 1 para po tabi sa ikakarahaya kan sa tuyaman na mga parauma. At least si pagbubura po ka mga utang dakula ng katabangan na para sa indaman na pagtalubo. So sa manyan po para sa mga dugang pangkapotan, ka-agraryong reka, na pag-araman niyo po, iga po kamong tagline na ang Dar Camarines Sur 1 Move as One. So ano po ang botang ipaabota sa tagline na ini? Yan. Salamat, ka-agraryo Lia. Ang IAM po, pagpagiramdom sa Muya Gabos na empleyado kang Dar Sur 1 na maghiro kami ng nagkakasararo ng sarong dito lang para padagos na matabangan niya sa Muyang Paraoba. So, yan sa padagos na pagserbisyo, maihatod mi ang tulong major programs kang Dar sa probinsya. Iyo ang Land Tenure Security Program. Pangadua, Program Beneficiaries Program. Then, pangatulo, itong Agrarian Justice Delivery. So talaga nga pag sinabi niya itong Move as One, bot sabiyo na si Gabos ng mga personay kan sa ito pong opisina nagkakasararo para sa pag-uplift kan na ikakabuhay o kabuhayan kan sa tuya po tabi dyan ng mga local farmers. So, opo, yes. Katakot kan pag-move as one kan Dar Camarines Sur 1, ano po ang saro sa mga pinakamagayon na istoryang trayumpo na mairas niya na naging epekto dulot kan sa tuya pong mga programa? Sa patunay po gani, kay banang ko ang saro sa mga recipiente kan pig-distribute ming mga titulo, mga taga-Patong Pamplona po ini, si Nanay Ninya, Ninita, and si Tatay Felix po.
kang patong Pamplona, and mag-istorya po sinda sa endo kung ano ang naging benepisyo nila sa pag-distribute ng mga titulo sa Department of Agrarian Reform sa pamamayo ni President Bongbong Marcos, ni Secretary Conrado M. Estrella III. Okay, alright. So talagang aratsyana na magiging exciting ining sa tuyaman na programa. So sa ngunyan po, para sa mga dugang pangkahapotan na ka-agraryong reka, sa ngunyan po, ano po si mga nagpapadagos na lakdang kan Department of Agrarian Reform asina sa itong prioridad para man sa presenteng taong 2025? Sa ang mga prioridad mi pong programa sa ngunyan under this project split, ano po, iyo po ang igo kaming target na mag-distribute ng 5,098 hektaryas ng titulo sa mga agrarian reform beneficiaries tang dekada-dekada nang naghahala talaga kan mga titulo nila. Then igwa din kaming target na 8,179 hectares para sa redocumentation. Redocumentation, preparation para sa preparasyon kan mga titulo nila. Then, igwa kaming target na land distribution uli para sa taon na ini nag-aabot sa 5,094 hectares. Yan po ang mga priority ni under Project Speed program. Alright, so sa mga masunod pa ng mga bulan kadakol pa na lalaumana para mana sa opisina kana Dara Camarines Sur 1. And syempre po, just mabalo si mga nairasindong impormasyon alagad para mientras na po munang bayaan si Ka-Agraryong Rick dahil sa present mga kabombo para kay Parpo Garcia gawa po katang mga kaibahan nganyan na daw sa okan sa tuyang programa sinda po mga agrarian reform beneficiaries kung sa sindang ihiras ang dapit sa inspiring na istorya kan sa indang pamilya orog na kan sa indang ama na pinadangat kan sa inda po tabing komunidad. Si Perfecto Orlanda saro po siyang Certificate of Land Ownership Awards holder na binawian ng buhay kantong 2010 dara ang paglaom na mas-secure ang 3 hektarya ng daga sa Patong Pamplona. Para po tabayan sa siyang mga aki kung sa ina makalihis ang 3 taon ang magturugang na Orlandang na resibera ang sindang individual na titulo sa erarom kang Comprehensive Agrarian Reform Program. Sindang pinagbibilog kang 7 magturugang alagad nagkaigwa man ng paghira sa daga sindang nagdesisyon na magsararong mabuhay. Ang daga nagsisabing legasiya kan sa indang ama kun sa indanay na nagtitinar ang values sa sinadal na sa indang nanodaan urog na sa indang padre di pamilya ang bestado na pighirasan sa indang naani sa mga pagtaraid na hasa sa presente ang sa indang padagos-dagos sa ginigibo rason na tanganing danay na padangaton man sa inda o sinda po kana komunidad. So sa pagigayana, let's welcome sa tuyang programa si Ka-Agraryong Maria Nineta asin si Ka-Agraryong Felix sa Orlando. Girari po, Diyos marhaya na pagkagayan. Siyempre po, sindo po muna ang pagbate sa gabos ng mga naging hinyoga sa tuya. Go ahead po. Makailaga po sa Indo Gabos, mga nagdadamo po sa Bongo Radio. Ang daga po, nabaga sa ang daga po, nabaga sa tulo kaming magturugang. Ako po si Ninita Orlanda, si Felix, si Jose Orlanda. Si Felix po, mga sarong hektarya, bika mga labi, si Jose labing sarong hektarya man. Ako po, ang sobra po dyan, ako na nagre-representa doon sa mga tugang ko na mayong titulo. Alright. So, ayan na mga kabombo na daw tanyato ang naging kapahayagan ni Nanay Ninita Alagad. Hindi po Nanay Ninita Ka-Agraryong Ninita, may kapotang lang po ako. Hapot ko lang po, peraso matutal ang titulo na sendong na pagbabarang-abangaan sa kabilugang sakop kandaga na minanan nyo o minanan yung dumana sa pagkagadan kan sendong ama. And ang mga titulong iniki sa po nakapangaran. Tulong hektarya po yan. Sa pangaran, si Felix Orlanda, sa Jose Orlanda. Yung saro ko, yung natatada, so ako na po nagrepresentar kaya para sa mga tugang po may yung titulo. Alright. So, perang taon din po kamong naghala bago po nindo na-receiver na magturugang ang individual na mga titulo. Asin, perang hektarya po ang kabilugang sukol kan sa indo pong daga. Mga 10 taon kami nagparahalat kanya yung yung titulo na
adat medigi sa dagang ninyo. Mga ano po, yung tutulong itari po nga din para sa buyang yung labutan. Napid pamana sa muya kan sa mong magulang. Pero halawig na panahon ang sa indang hinalaat, antes pong mareseberang sa indaman ng mga titulo, pero alagad, marhay na bareta, no, na sa inda pamanggiraray sa lawig kang panahon sa indang nakuhaan sa indaman ng mga minamawota. So para po sa mga dugang nakapotan kagraryong nineta, paano po nakatabang ang dark kamaring isurwan sa sendo? Asin paano po kamo natabangan ninda sa pag-asikaso, asin tanganing danay na maabdanan sa diri nga titulo? Ang dar kamarin surwan po sa pamamayo ni Reyes Garcia, asin kan proyektong split. Napadali po si pagsukol kan napadali po si pagsukol kan at asin pag proseso sa mga dokumento na para makuha niya ang samuyang mga titulo. So, dakula pala talagang katabangan si Project Split, tanganing giraray itong mga proseso na pinag-aagihan at least mapahalipot iyan and syempre danay na makatabang para po tabi sa satuyang mga paraoma. And para po sa pang-apat niya itong kahapotan, particularmente sa imong pinag-uumang daga, ano-ano po ang satuyang pigtatanom asin nakukuha ang produkto gikan man digdi? Ang priority mo po dyan na pinagtatanong, siyempre ang baroy. Ang mga aliba ko, yan mga gulayo na. Ang may gulay, may natong, may balatong, may talong, may kangkugman, diba sa gilid na ano. Tapos po yung ibang mga prutas, batag, kakao, lukban, yan pa, di ba po kaya may pangbunga, may avocado, may yan mapungkatag na iba-ibang klaseng batag. Pero kung kadakod pa dumangkian, hindi pa gayon na burungan kapos. Pero pa iba kami sampol na daradara dyan para si parang ngunyan lang po na nagbubunga pagkatapos ng bagyo. So, sari-sari si mga produkto na talagang maukuha sa umahan ninda nanay ninita. And syempre yan, magayon po na pagbuhay para man sa senda and nakakatabang din para po tabi sa sendang komunidad. So, sa mga syempre dahil po sulo-sulo si nanay ninita, nagdisaraw kan sa tuyang programa dahil ikaw din po kitang kakaulayon sa pagiyan ni Tatay Felix. So, sa mga Tatay Felix, giraray po, Diyos marhay na pagkaaga and ang sa kuing inatakapot ang Tatay Felix, sabi nga po ni Nanay Ninita, saro po kamo sa mga nakareseber ning individual na titulo na nakapangaran sa imo, pero pong ektarya kang dagaan na sa imo man. Sus maray na aga po sa Gabo, sa nagdadaog dito sa Bombo Radio, lalo po kay Bombo Radio Lia. Ano po, sa kuya pong naresibi man ning titulo, yung po, sobrang sarong ektarya man. Na minanaman man sa muyang magurang na yung si Perfecto Orlando. Alright, at least siya talagang minamaot kan sa indo pong ama na maihira sa indo, sa indo din pong nakuha. So, pandua pong kapotan, tatay, ano man po ang mga pigtatanong sa indong kadagaan, asin anuman ang produkto ang sa indo pong nakukuha? Meron po ang prioridad paroy, tapos mga gulayon na arunalikan mga batag na yan, tapos yan kanyog, magdakod man sa muyang nyog, gabos na mga gulayon, asin may ikaw pa po nga kaming tanong na nipa na pwedeng makuha ng paning pagkakitaan na tigpabakal po sa pagtaraig ng lugar. Sa panahon mo niyan, kay punta talagang magpapara lapigot, magtanong, kan mga bagay na papadin niya itong mga produkto, na papadin niya itong maging hanap buhay. And syempre, rug na itong sa indong nakanambitan tayo na ay na si Paroy. Kasi talagang sa presente, kay puhan na maray sa food sustainability kan sa tuya po tabing nasyon, food stability kan sa tuyang nasyon ang Paroy. So sa ngunya para po sa pantulo niya itong kahapotan, sa mga nakaaging taon, ano po ang may kukonsiderat ang pinakamagabat na problema na sendong nakahampang dahil lang po sa imo, kundi urong na sa sendong bilog na pamilya, asin magturugang, asin paano nyo po nindo pinagtatrabangaan na malagpasan ini? Inot po ang sa muyang ilagyan ng grabing kalamidad, itong bagyong Christine na ararumon po si tubig na talagang mayo kaming Paroy. Sa sa tabang kan sa muyang pamilya, sa mga aki na po dahil sa pag-uma, napatapos mi man sa muyang pag-eskwela,
Ang mga akit mo po, yun naman nakatabang sa muya, kung dahil man sa bagyo, sa may mga trabaho, di ba, may trabaho naman. Kaya iwan po, hindi man kami nahirapan po dahil sa muyang magturugang, magtarabangan, sa mga pamilya tayo po doon sa muyang naman nasa sa muyang magurang, magtarabangan. Alright. So naunang bita ni tatay si Bagyong Christy, naalala ko mga kaagraryo, no? Talagang kan panahon na ito, abay naglubog ang syudad ng Naga sa labing pagbaha na sama po sa mga naka-apektar sa lado man kang agrikulturan. Siyempre, sa panahon kang kinakampang niya tong problema, totoo man sa pinagsaysay ni tatay na talagang kaipuhan ang pagtatarabangan tanghaling tulos na makabuhat gikan po sa naunang bita niya to pamana na mga angat. And so yan, siyempre para pa po sa mga dugang napot, ano po ang dayta malilingawan na legasiya kan sendong ama bilang parauma na sendong inuorgulyo na sagkod nun yan natatawang onra kan mga tao lalo na sa sendo po tabing lugar. Primero po, sa muyang magurang, matinabang-tabang sa mga kapwa mi, sa pagdaraib mi, maski ano man na, maski mayo ito, basta nagdulog siya, tinatabangan talaga sa hanggang ano makakaya niya. Abot kan siya yung makakaya, kung ano man may tatabang sa kapwa na nagdulog siya, nag-agat tabang, pinapaunra niya. So ang pinakamagayon na ligasiya or na sinabasan niya tong istorya no kan ama ni kaagraryong Ninita ni kaagraryong Felix na si Anggar ano po yaon na si pagtabang, pero ito pong pagbalusman kan sendang pamilya sa komunidad ini pinaghihira so sa inda pong inaani para bako lang sindang makinabang kundi magin ang sinambilog na komunidad na dakulaon po anong magayon as inspiring para po sa mga tawong nakakadalan nakakadangog na buot sabihon palan kay ponta niya tong ihiras sa mga bagay-bagay na sa tuyeng nare-receber tanghani man na kita po maging marhaya asin magtalubo pa kumusarok man na individual. And ang legasiya na yan dahil po tabi mapupura in padagos-dagos man na marurumduman. So sa ngunya syempre yaw na po kita sa punto si pinaka-exciting part kan sa tuya po tabing programa. Antes po tabing butasan tanyato ang sa tuyong mga bisita, antes sa tuyong pamamaaram. Syempre ko nung tamunaan sa indang mga mensahe, po muna si Kaagraryong Felix, sa indo po muna ang mauot na sabihon, sa indo po tabing sa tuya man ang mga parahinan nyo. Go ahead po. Sa gabos po, nag-inanyog kan Bumuradyo, lalo po kay Bumuradyo Lea. Salamat po sa gabos na tabang sa moya sa Darwan, lalo na po kay Presidente BBM, Secretary Estrella III. Salamat po sa Indo Gabos na napadali man ang samoyang titulong ini na makua sa aloy mo ng bigalat. Salamat po sa Gabos. Alright, syempre si Nanay Ninita para po sa imong mga mensahe. Go ahead po. Ako po nagpapasalamat sa Gabos. Sa DAR, lalong-lalo na po kay Secretary Conrado Estrella III, saka kay Presidente Ferdinand Marcos. Salamat po sa mabilis na pag-proseso pang Gabos na papilis kasamuyang daga. Salamat po. Alright, sige po, syempre, ang mensahe din po ni Parpo Garcia. Go ahead po. Diyos pa rin na aga, uli kaagraryo Lea. Inot na inot ang samuyang pasasalamat sa Indong Radyo para matawanan kaming oportunidad na maihiras sa publiko lalo na sa mga nagdadangog sa Indong mga fans. Fans kang Bumuradyo. Ano po, dakulang oportunidad din para sa Samuya para maihiras mi ang Samuyang mga programa. Pangadua po, nagpasalamat po kami kay Presidente Bongbong Marcos dahil sa padagos niyang pagsuporta. Priority niya talaga ang agrarian reform. Pinuunan ini kanama niya ang Presidential Decree number 27 in 1972. Ngunya pinapadagos niya as in talagang gusto niyang tapuson sa administrasyon niya. Salamat din kay sa samuyang mahigoson, puging-pugi na sekretary si Secretary Conrado M. Estrella III, sa samuyang Regional Director si Reuben Chodor Sindak, salamat po sa Inda Gabos. Then gusto ko din pasalamatan ang buong probinsya kang Dar Kamsorwan, lalo na ang samuyang mga maro
na yaon sa kada munisipyo mi na iyon ang nagtatabang para makagibo kay ning mga pagdistribute ni mga titulo. Sa samuyang sa barangay po ang Samuyang Barangay Agrarian Reform Committee Chairman sa kasi mga membro niya na nagtatabang padagos sa agrarya sa Samuyang mga empleyado para padagos na matrabaho ang Samuyang mga trabaho. Ano po, sa barangay council, sa barangay officials po, salamat din po. Then, buot mi po kamong imbitaran na mag-view sa Samuyang Facebook page sa Department of Agrarian Reform Camarines Sur 1, na padagos na igwa pong mga balita duman na mahihiling sinda. Pwede rin sindang maghapot duman para pwede din sindang masimbag. So, then, para sa padagos na ika-unlad kan sa tuyang nasyon, kay po hanta pong isulong ang agraryo. Sulong agraryo. Sulong agraryo, magsasakang Pilipino. Sulong agraryo, para sa bagong Pilipino. Tuluyang nakamtan nyo na ang inyong mga panalangin. Lupang sinasaka, pag-aari ninyong ituring. Sulong agraryo, tagumpay ng bawat Pilipino. Alright. So, syempre, balikan ta muna din po, just mabalas po sa imong mga mensahe sa tuwing mga parahinan nyo. And sa ngunyan, liwat niya itong balikan na si Kagraryong Nineta, asin man si Kagraryong Felix, dahil po para sa indong mensahe, sa indong ama, asin man na ina. Go ahead po. Right. Para po sa Samuya, siguro ang dako ng pasasalamat sa Samuyang Ama. Kami po nagkaiba ng araw kay ning lugar na natatawanan ng aming titulo sa tabang kan mga tagadar. Saka po siyempre sa Samuyang Presidente Ferdinand Marcos, saka si Conrado Estrella III. Salamat po sa gabos na nagtabang para maiproseso ang Samuyang mga titulo. Salamat po sa Bamburati. How about you po, Tatay Felix? Go ahead po. Diyos marayla aga po kabos sa Umuradyo. Salamat po sa nagdadargo. Akong po ang masasabi ko sa Moya Magurang, aday ko po malingawan, si Winalat sa Moya, na talagang dahil mi po malingawan, Magurang mi talagang tinabang-tabang, nagigirumduman ko lang po, pag mag-atay, sumapong Magurang mi, saro man na albularyo, basta nagdulok sa iya, talagang maski alanganin na banggi, dahil niya talaga madidiyaran, talagang tatabangan niya. Sa Moya pong Magurang na babae, taga na naman ina po, ibang po ni, salamat po sa senda, pinamukna niya kami, pinadakula niya kaming araw kaning may takot sa Diyos, magrespeto sa kapwa. So yan po si mga pinakamagayon na sa tuyang nadangog ngunya na daw si sabi nga ni Kian ligasiya po na winalat kana amamana ni Kagraryong Ninitas ni Kagraryong Felix sa nagpapahiling and panalmingan kung ano po tabi sinda sa prasantimana na panahonan. Giraray, yan po padagos-dagos ang sa tuyang pagpapasalamat din sa DAR Camarines Sur 1 sa senda po tabing mga naginibuhan para sa tuyang pong mga parauma dahil iyan idakulang katabangan na urog na sa mga local farmers sa mga agrarian beneficiary dahil sa ngunya na kadakot-dakot pong problema na kinakampang sa agrikultura o sa sektora kang agrikultura kan sa tuya po tabing nasyon. Graray, salamat po sa ito yung mga nakaibahang bisita, mga ka-agraryo sin padagos sa magantabay sa mas rededasyon kan sa tuyang programa na kapesan baratang agraryo. Graray, ana programa ini inatod sa indo kang Department of Agrarian Reform Bicol asin kang proyektong split. Sa indong nadango, ang naging katiripunan kan mga istorya kapupurutan nin inspirasyon na ginuno gikan sa dedikasyon na makapaghatod nin lehitimong serbisyo publiko. Iniyan, kape asin baretang agraryo. Patuloy po tayong magkaisa para sa kapakanan ng ating mga magsasaka. Hanggang sa susunod, muli natin tuklasin ang mga hakbang para sa maunlad, makatarungan at tunay na reformang agraryo
tungo sa layuning sariling lupa para sa bagong bukas na masagana. Magtiwala po tayo sa ating mahal na Panginoon. Salamat po sa inyong pagsuporta.